Standa. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Hósti. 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 Fá. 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 Slétt. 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 Kolkrabba. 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 Þvottahús. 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 Þetta. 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 Venja. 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 Orðabók. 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 Standa. Standa. Kveikja á. Kveikja á. Hósti. Hósti. Fá. Fá. Slétt. Slétt. Kolkrabba. Kolkrabba. Þvottahús. Þvottahús. Þetta. Þetta. Venja. Venja. Orðabók. Orðabók. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Flýja. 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 Rík. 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 Kenna. Kenna. Kenna.
Känna. Skjóta. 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 Tónalegur. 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 Stykki. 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 Pet. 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 Pillen. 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 Vandræðalegur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Flýja. Flýja. Rík. Rík. Kenna. Kenna. Skjóta. Skjóta. Tónalegur. Tónalegur. Stykki. Stykki. Beitt. Beitt. Bílinn. Bílinn. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Svangur. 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 Þörf. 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 Hækka. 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 Kasta. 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 Málmur. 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 Bara. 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 Gjöf. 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 Annað. Annað.
Annað. Annað. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Ferðast. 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 Svangur. Svangur. Þörf. Þörf. Hækka. Hækka. Kasta. Kasta. Málmur. Málmur. Bara. Bara. Gjöf. Gjöf. Annað. Annað. Einu sinni. Einu sinni. Ferðast. Ferðast. Heyra. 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 Hættulegt. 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 Giftast. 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 Eldhús. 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 Krakki. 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 Neita. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Hiti. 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 Leikhús. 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 Met. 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 Heyra. Heyra. Hættulegt. Hættulegt. Giftast.
Giftast. Eldhús. Eldhús. Krakki. Krakki. Neita. Neita. Á meðan. Á meðan. Hiti. Hiti. Leikhús. Leikhús. Met. Met. Neitt. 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 Tjörn. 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 Sandur. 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 Vatnið. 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 Láta. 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 Back. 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 Fær. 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 Leiðilegur. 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 Gott. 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 Bráð. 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 Neitt. Neitt. Tjörn. Tjörn. Sandur. Sandur. Vatnið. Vatnið. Láta. Láta. Back. Back. Fær. Fær. Leiðilegur. Leiðilegur. Gott. Gott. Bráð. Bráð.
Festa. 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 Ódýr. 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 Efni. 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 Ýmsar. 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 Flytja. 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 Sveifla. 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 Bith. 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 Himin. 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 Hált. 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 Foreldrar. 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 Festa. Festa. Ódýr. Ódýr. Efni. Efni. Ýmsar. Ýmsar. Flytja. Flytja. Sveifla. Sveifla. Bith. Bith. Himinn. Himinn. Hált. Hált. Foreldrar. Foreldrar. Svo. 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 Sjötta. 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 Vaxa. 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 Gleyma. Gleyma. Gleyma.
Gleyma. Sigla. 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 Fingur. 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 Heimskur. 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 Sundl. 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 Skáp. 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 Röð. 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 Svo. Svo. Sjötta. Sjötta. Vaxa. Vaxa. Gleyma. Gleyma. Sigla. Sigla. Fingur. Fingur. Heimskur. Heimskur. Sundl. Sundl. Skáp. Skáp. Röð. Röð. Bænum. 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 Miðja. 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 Oft. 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 Greiði. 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 Jól. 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 Andstæða. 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 Feimin. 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 Viðgerð. Viðgerð.
Viðgerð. Viðgerð. Nó. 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 Verða. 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 Bænum. Bænum. Miðja. Miðja. Oft. Oft. Greiði. Greiði. Jól. Jól. Andstæða. Andstæða. Feimin. Feimin. Viðgerð. Viðgerð. Nó. Nó. Verða. Verða. Hæð. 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 Þeirra. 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 Setning. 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 Virðingu. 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 Hönnuður. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Dagsetning. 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 Pósthús. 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 Gott. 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 Höfuðverkur. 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 Hæð. Hæð. Þeirra. Þeirra. Setning.
Setning. Virðingu. Virðingu. Hönnuður. Hönnuður. Hvers vegna? Hvers vegna? Dagsetning. Dagsetning. Pósthús. Pósthús. Gott. Gott. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Áhugavert. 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 Eitthvað. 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 Hugrekki. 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 Fyrirgefa. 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 Lífið. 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 Frægur. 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 Reglíf. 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 Erlendum. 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 Fyrirtæki. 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 Vilt. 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 Áhugavert. Áhugavert. Eitthvað. Eitthvað. Hugrekki. Hugrekki. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Lífið. Lífið. Frægur. Frægur. Reglíf. Reglíf. Erlendum. Erlendum. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Vilt. Vilt.
Olusk. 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 Fljótlega. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Útskrifast. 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 Kröku. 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 Tungumál. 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 Halda. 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 Blóð. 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 Engill. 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 Bitur. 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 Olusk. Olusk. Fljótlega. Fljótlega. Í kring. Í kring. Útskrifast. Útskrifast. Kröku. Kröku. Tungumál. Tungumál. Halda. Halda. Blóð. Blóð. Engill. Engill. Bitur. Bitur. Hamar. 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 Hefðbundin. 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 Magaverkur. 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 Þyrla. Þyrla. Þyrla.
Þyrla. Sapp. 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 Skipstjóri. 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 Alltaf. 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 Nefna. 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 Fjara. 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 Fagna. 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 Hamar. Hamar. Hefðbundin. Hefðbundin. Magaverkur. Magaverkur. Þyrla. Þyrla. Sapp. Sapp. Skipstjóri. Skipstjóri. Alltaf. Alltaf. Nefna. Nefna. Fjara. Fjara. Fagna. Fagna. Alvöru. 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 Eiga. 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 Inngangur. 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 Skipta. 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 Dauður. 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 Áætlun. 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 Brjóta. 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 Bíttu. Bíttu.
Pite. Pite. Thjófur. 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 Hringur. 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 Alvöru. Alvöru. Eiga. Eiga. Inngangur. Inngangur. Skipta. Skipta. Dauður. Dauður. Áætlun. Áætlun. Brjóta. Brjóta. Bítu. Bítu. Þjófur. Þjófur. Hringur. Hringur. Starf. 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 Byggja. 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 Latur. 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 Vondur. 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 Knúsa. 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 Passa. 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 Snjallt. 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 Súkkulaði. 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 Vinna. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Starf. Starf. Byggja. Byggja. Latur.
Latur. Vondur. Vondur. Knúsa. Knúsa. Passa. Passa. Snjallt. Snjallt. Súkkulaði. Súkkulaði. Vinna. Vinna. Í uppnámi. Í uppnámi. Augljóslega. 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 Hátt. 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 Kastala. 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 Þægilegt. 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 Fylla. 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 Fljótur. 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 Síðan. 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 Líka. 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 Sína. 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 Grínisti. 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 Augljóslega. Augljóslega. Hátt. Hátt. Kastala. Kastala. Þægilegt. Þægilegt. Fylla. Fylla. Fljótur. Fljótur. Síðan. Síðan. Líka. Líka. Sína. Sína. Grínisti. Grínisti.
Aftur. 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 Tungu. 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 Kæru. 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 Tilheyra. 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 Jarðvegur. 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 Tvöfalt. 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 Hlusta. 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 Mars. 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 Ute. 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 Aftur. Aftur. Tungu. Tungu. Kæru. Kæru. Tilheyra. Tilheyra. Höll. Höll. Jarðvegur. Jarðvegur. Tvöfalt. Tvöfalt. Hlusta. Hlusta. Mars. Mars. Úti. Úti. Mæta. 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 Þakka. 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 Vekkur. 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 Skína. Skína. Skína.
Skína. Mun. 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 Gróft. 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 Mikið. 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 Uppáhalds. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Fella. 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 Mæta. Mæta. Þakka. Þakka. Vekkur. Vekkur. Skína. Skína. Mun. Mun. Gróft. Gróft. Mikið. Mikið. Uppáhalds. Uppáhalds. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Fella. Fella. Rúlla. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Stutt. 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 Sleppa. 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 Læsa. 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 Rétt. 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 Skák. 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 Skilja. Skilja.
Skilja. Skilja. Skref. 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 Stöð. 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 Rúlla. Rúlla. Halda áfram. Halda áfram. Stutt. Stutt. Sleppa. Sleppa. Læsa. Læsa. Rétt. Rétt. Skák. Skák. Skilja. Skilja. Skref. Skref. Stöð. Stöð. Afhýða. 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 Könguló. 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 Sólríka. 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 Saga. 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 Deila. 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 En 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 borð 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 Hreyfing. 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 Varlega. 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 Markaður. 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 Afhýða. Afhýða. Könguló. Könguló. Sólríka.
Sólríka. Saga. Saga. Deila. Deila. En. En. Borð. Borð. Hreyfing. Hreyfing. Varlega. Varlega. Markaður. Markaður. Galla. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Klæðast. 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 Baðherbergi. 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 Útskýra. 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 Nemandi. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Nagli. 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 Fortíð. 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 Þjóna. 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 Galla. Galla. Hver sem er. Hver sem er. Klæðast. Klæðast. Baðherbergi. Baðherbergi. Útskýra. Útskýra. Nemandi. Nemandi. Fara framhjá. Fara framhjá. Nagli. Nagli. Fortíð. Fortíð. Þjóna. Þjóna.
Vittlös. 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 Einhver. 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 Lím. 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 Heimurinn. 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 Vel. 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 Kvarta. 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 Tölva. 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 Meða. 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 Verkfræðingur. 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 Telja. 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 Vittlaus. Vittlaus. Einhver. Einhver. Lím. Lím. Heimurinn. Heimurinn. Vel. Vel. Kvarta. Kvarta. Tölva. Tölva. Meða. Meða. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Telja. Telja. Almennt. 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 Ita. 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 Mau. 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 Lina. Lina. Lina.
Lína. Vísindi. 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 Reiðufé. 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 Sjúkrabíll. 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 Fjórðungur. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Almennt. Almennt. Íta. Íta. Má. Má. Lína. Lína. Vísindi. Vísindi. Reiðufé. Reiðufé. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Fjórðungur. Fjórðungur. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Í korna. Í korna. Klifra. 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 Undirrita. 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 Án. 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 Fyrst. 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 Afrita. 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 Sem. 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 Sviði. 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 Viss. Viss.
Viss. Viss. Aldrei. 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 Manneskja. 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 Klifra. Klifra. Undirrita. Undirrita. Án. Án. Fyrst. Fyrst. Afrita. Afrita. Sem. Sem. Sviði. Sviði. Viss. Viss. Aldrei. Aldrei. Manneskja. Manneskja. Tvisvar. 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 Áhorfendur. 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 Rúm. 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 Sprunga. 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 Friður. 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 Bekknum. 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 Skríða. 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 Saman. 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 Neta. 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 Bílskur. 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 Tvisvar. Tvisvar. Áhorfendur. Áhorfendur. Rúm.
Rúm. Sprunga. Sprunga. Friður. Friður. Bekknum. Bekknum. Skríða. Skríða. Saman. Saman. Neta. Neta. Bílskúr. Bílskúr. Hnerra. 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 Kartöflu. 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 Kraftoverk. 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 Ljóð. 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 Ótti. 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 Hrættur. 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 Einmana. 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 Olja. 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 Umönnun. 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 Lána. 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 Hnerra. Hnerra. Kartöflu. Kartöflu. Kraftoverk. Kraftoverk. Ljóð. Ljóð. Ótti. Ótti. Hrættur. Hrættur. Einmana. Einmana. Olja. Olja. Umönnun. Umönnun. Lána. Lána.
Bæði. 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 Heppin. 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 Munur. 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 Þreyttur. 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 Móta. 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 Búast. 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 Trubla. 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 Frí. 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 Sova. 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 Vinsamlegast. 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 Bæði. Bæði. Heppin. Heppin. Munur. Munur. Þreyttur. Þreyttur. Móta. Móta. Búast. Búast. Trubla. Trubla. Frí. Frí. Sofa. Sofa. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Keppninni. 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 Flucht. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Annar. Annar. Annar.
Annar. Sölu. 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 Hellir. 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 Ennþá. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Verkfall. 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 Gras. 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 Keppninni. Keppninni. Fljótt. Fljótt. Í gegnum. Í gegnum. Annar. Annar. Sölu. Sölu. Hellir. Hellir. Ennþá. Ennþá. Taka eftir. Taka eftir. Verkfall. Verkfall. Gras. Gras. Velja. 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 Trúa. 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 Öðlast. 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 Vasaklútur. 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 Löngun. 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 Veltu. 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 Pakki. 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 Taka. Taka.
Taka. Taka. Ræðu. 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 Leyfa. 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 Velja. Velja. Trúa. Trúa. Öðlast. Öðlast. Vasaklútur. Vasaklútur. Löngun. Löngun. Veltu. Veltu. Pakki. Pakki. Taka. Taka. Ræðu. Ræðu. Leyfa. Leyfa. Björt. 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 Gönguferðir. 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 Teiknimynd. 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 Orsök. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Kina. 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 Strax. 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 Sammála. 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 Frumskógur. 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 Höfuðborg. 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 Björt. Björt. Gönguferðir. Gönguferðir. Teiknimynd.
Teiknimynd. Orsök. Orsök. Ruggla saman. Ruggla saman. Kynna. Kynna. Strax. Strax. Sammála. Sammála. Frumskógur. Frumskógur. Höfuðborg. Höfuðborg. Mæla. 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 Dagblað. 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 Lyf. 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 Ljúffengur. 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 Undarlegt. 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 Aðeins. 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 Greiða. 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 Snyrtilegur. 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 Höndla. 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 Myrkur. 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 Mæla. Mæla. Dagblað. Dagblað. Lyf. Lyf. Ljúffengur. Ljúffengur. Undarlegt. Undarlegt. Aðeins. Aðeins. Greiða. Greiða. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Höndla. Höndla. Myrkur. Myrkur.
Hvað? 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 Traust. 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 Lesa. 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 F. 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 Opinber. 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 Fyrirgefningu. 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 Fjársjóður. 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 Markmið. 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 Hunsa. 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 Háskóli. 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 Hvað? Hvað? Traust. Traust. Lesa. Lesa. F. F. Opinber. Opinber. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Fjársjóður. Fjársjóður. Markmið. Markmið. Hunsa. Hunsa. Háskóli. Háskóli. Mikill. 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 Draga. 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 Vakandi. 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 Ekkert. Ekkert. Ekkert.
Ekkert. Ellefta. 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 Sapna. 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 Lau. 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 Herra. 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 Vinsæll. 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 Japanska. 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 Mikill. Mikill. Draga. Draga. Vakandi. Vakandi. Ekkert. Ekkert. Ellefta. Ellefta. Sapna. Sapna. Lá. Lá. Herra. Herra. Vinsæll. Vinsæll. Japanska. Japanska. Meðal. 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 Hrópa. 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 Tjá. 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 Half. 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 Ævintýri. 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 Vista. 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 Finna. Finna.
Finna. Finna. Öld. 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 Sætur. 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 Meðal. Meðal. Hrópa. Hrópa. Tjá. Tjá. Haf. Haf. Ævintýri. Ævintýri. Vista. Vista. Finna. Finna. Öld. Öld. Sætur. Sætur. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Áhugamál. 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 Reiður. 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 Kóróna. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Sópa. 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 Bath. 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 Stærð. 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 Erfitt. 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 Á bak við. Á bak við. Áhugamál. Áhugamál. Reiður.
Reyður. Kóróna. Kóróna. Hér að framan. Hér að framan. Breiða út. Breiða út. Sópa. Sópa. Bað. Bað. Stærð. Stærð. Erfitt. Erfitt. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Kínverska. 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 Ferð. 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 Áttunda. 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 Kúla. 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 Þungur. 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 Kjósa. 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 Skiptast á. Skiptast á. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Koma inn. Koma inn. Kínverska. Kínverska. Ferð. Ferð. Áttunda. Áttunda. Kúla. Kúla. Þungur. Þungur. Kjósa. Kjósa.
Tannkrem. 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 Segull. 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 Kettlingur. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Öðruvísi. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Diskur. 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 Nokkrir. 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 Uppskeru. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Tannkrem. Tannkrem. Segull. Segull. Kettlingur. Kettlingur. Við hliðin á. Við hliðin á. Öðruvísi. Öðruvísi. Koma með. Koma með. Diskur. Diskur. Nokkrir. Nokkrir. Uppskeru. Uppskeru. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Framboð. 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 Þjóta. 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 Slæmt. Slæmt. Slæmt.
Slæmt. Klóra. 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 Duglegir. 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 Vinkjarnlegur. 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 Hljóður. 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 Matvöruverslun. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Framboð. Framboð. Þjóta. Þjóta. Slæmt. Slæmt. Klóra. Klóra. Duglegir. Duglegir. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Hljóður. Hljóður. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Inni. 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 Nútíma. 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 Tár. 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 Alla vega. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Lengra. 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 Heiðarlegur. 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 Einkaaðila. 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 Eyja. Eyja.
Eia. Eia. Poka. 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 Takmörk. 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 Inni. Inni. Nútíma. Nútíma. Tár. Tár. Allavega. Allavega. Lengra. Lengra. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Einkaaðila. Einkaaðila. Eiga. Eiga. Poka. Poka. Takmörk. Takmörk. Mikilvægt. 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 Sjúkrahús. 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 Ungfrú. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Engin. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Blása. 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 Verður. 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 Hræðinlegt. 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 Stemma. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Ungfrú.
Ungfrú. Búa til. Búa til. Engin. Engin. Vegna þess að. Vegna þess að. Blása. Blása. Verður. Verður. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Stemma. Stemma. Nágranni. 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 Nothæft. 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 Örlítið. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Jafnvel. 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 Nema. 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 Petra. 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 Annar. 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 Hugur. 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 Block. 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 Nágranni. Nágranni. Nothæft. Nothæft. Örlítið. Örlítið. Flýttu þér. Flýttu þér. Jafnvel. Jafnvel. Nema. Nema. Betra. Betra. Annar. Annar. Hugur. Hugur. Blokk. Blokk.
Skál. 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 Þorp. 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 Alveg. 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 Sitja. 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 Hata. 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 Augnablik. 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 Hugsa. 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 Fylgja. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skál. Skál. Þorp. Þorp. Alveg. Alveg. Sitja. Sitja. Hata. Hata. Augnablik. Augnablik. Hugsa. Hugsa. Fylgja. Fylgja. Á milli. Á milli. Annað hvort. Annað hvort. Gæti. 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 Teikna. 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 Innihalda. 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 Segja. Segja. Segja.
Segja. Rólegur. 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 Fullkomin. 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 Ríkur. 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 Pita. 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 Circus. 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 Mint. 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 Gæti. Gæti. Teikna. Teikna. Innihalda. Innihalda. Segja. Segja. Rólegur. Rólegur. Fullkomin. Fullkomin. Ríkur. Ríkur. Pita. Pita. Sirkus. Sirkus. Mynd. Mynd. Sjönda. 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 Útsýni. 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 Slys. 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 Peninga. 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 Fjórða. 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 Par. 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 Sársauki. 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 Dýrmætur. Dýrmætur.
Dýrmætur. Dýrmætur. Daglega. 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 Undra. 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 Sjönda. Sjönda. Útsýni. Útsýni. Slys. Slys. Peninga. Peninga. Fjórða. Fjórða. Par. Par. Sársauki. Sársauki. Dýrmætur. Dýrmætur. Daglega. Daglega. Undra. Undra. Hávar. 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 Rífast. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Hækkaði. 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 Klárt. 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 Endurheimta. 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 Verð. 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 Hvar. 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 Gefa. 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 Vandræði. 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 Hávar. Hávar. Rífast. Rífast. Taka þátt.
Taka þátt. Hækkaði. Hækkaði. Klárt. Klárt. Endurheimta. Endurheimta. Verð. Verð. Hvar. Hvar. Gefa. Gefa. Vandræði. Vandræði. Þótt. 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 Strönd. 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 Súr. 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 Mest. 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 Virðast. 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 Eyða. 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 Saltur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Hver. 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 Bíómynd. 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 Þótt. Þótt. Strönd. Strönd. Súr. Súr. Mest. Mest. Virðast. Virðast. Eyða. Eyða. Saltur. Saltur. Æfa sig. Æfa sig. Hver. Hver. Bíómynd. Bíómynd.